Nang Karbi phurkimo keplang konat pen ma pulo tangte, lake ilitum Musera along karjulong ke longle chete pulo. Seta longle chete konatsi kedolo pu labangso alam ke lahelo. Lake non ilitum adet amen sunglor lote lake Israel pusi pupo. Israel adet helo longle chete lo. Pithema Israel ke Mediterranean Sea anihang alongsi dolo. Lapen ke hala Asia, Europe, Africa continent kethom ang kachetok angbongsi dolo. Lasi longle chete pulo. Ila longle chete puke ilitum Karbi atum, Karbi alam pensi pudunlo. Pirthe angbong chitim pu aphanlo. Lasi la pirthe angbong chitim pu labangso ke-irdam ke monit akhei do-an konatsi keplanglo. Labangso phurkimo ilitum langdam pulo tangte, pirthe phurkimo do-an along longle. Seta Bible along do, monit keplangcheng aphurkimo ke ho Israel along helo. Israel adung arei hadak, Israel adung arei amen ke Ancient Near East pulo. Lapen ahom alam ke Nikot Praiso pulo. Lapen haladak helo la nichi nihang adet ahoi lo. Lasi nichi nihang adet, nihang arlo kecheng la a-boundary adunghet aphan ke Ancient Near East pusi pulo, dak helo Israel kedo, lapen haladak Mesopotamia pu alongri, lapu-an angkang pen pangrumpetsi Ancient Near East pulo, lapen non ke dak Middle East pu ta irlo. Halabangso alongri along alom lamsi monit keplangcheng adim lo pusi kipu. Lasi la monit keplangcheng, monit khei nangkeplangcheng ke 2000 BC malom, laso pen aphrang chot malom, khei kosonsi nangkeplang ma pulote, hako monit akhei alam isivet, bonta aphi ke alam chelaret, Arnam si monit aphan alam peprek-et pu alam Karbi aphurkimo along do. Karbi atum ta chethan labangso alam. Lasi halabangso adim hako ahut ke Langthepi abanglo, inut amonit ahem isi si jokchot, amunpi bangkethom, asopo bangkethom pen amethang pen anso bang nerkep amonit joklo. Labangso hem isi amen ke Noah pulo. Noah atemo ta Karbi along do. Lapen ke haladak ilitum aphusar Sumpensang pu amen ke iri ilongpop ke, hala Sumerian civilization amen penlo, isi ke, isi abang ke Samaria pu alongri Israel along do. Hala Samaria helo Israel capital lo. Si Samaria alongri ahemphu amen ke Semer pulo. Haladak pensi Sumpensang pu kipu idam. Lasi Sumpensang helo Karbi aphusar lo. Si Karbi apoton nangkeplangcheng longle chete along penlo. Longle chete pen kosonsi lapu ilitum adet nangkelerok ma pulo tangte, inut amonit amen aphurkimo along do, halabangso aphurkimo along Mikir pu amen do. Mikir ke lake monit aphan abang ke-irthap amen kali, phurkimo alongsi kedovek amen lo, la Mikir amen ke, amahang kethekvek ke ha Egypt adet. Ahom alam ke Misor pulo, Hindi atum ke Misro pulo, hala Egypt, English amen ke Egypt adet pulo, hadaksi Mikir abang 1700 BC aningkan si amahang theklo. Lapen halabangso adim pen la Israel akhei atum nangkebi nangkeche ke 1500 BC malom lo. Mate 1445 BC aningkan si hadak pen nangbilo. Musi Mulongki pu Karbi atum along do, Moses pu, Israel atum kechir ke English amen ke Moses pulo, lapen Musi Mulongki Karbi atum kipudun, non puta kechir ke Amri, Basa, Dor, Heman, Jamin pu lasonsi Israel amen monit atum kechir Karbi angbong chirbom dolang. Lasi halabangso Musi hadak pen nangkebi Karbi akhei mate Israel akhei pen nangkeja abang, la 1500 BC ahut pen nangkatsi 1300 BC an ke non kedo Israel adet nanglelo. Israel adet 1300 BC nangle ahut ke Mikir aso aso atum bang 5000 bak soselo. Labangso pen aphi Israel along kedobom pen 500 BC ahut an abang ke nangkat-etlo. 500 BC, 800 BC along pensi Israel pen nangkat-etlo. Israel atum aphan batai kethom, mane angtan kepon labangso do, Babylon exile, Assyrian exile, Roman exile. Lasi hala Babylon exile ke 525 BC ahut, lapen Assyrian exile ke 700 BC, mate 800 BC le songbonglo. Lapen Roman exile ke 75 BC malomlo. La 70 pen 75 BC angbong. Lasi batai kethom Israel akhei aphan angtan kenep pon, belek akhei atum sakor enam-et sa China adet pondet ta dolo. Lasi India adet nangkebe along ke la 800 BC Israel akhei nangkebe ahutsi dak India nangleroklo. Labangso ahut ke Pakistan Anatthu pensi kevang helo. Pakistan along ta Amri pu alangroi do. Pakistan along Karbi forest pu dolang. Lapen ke Nepal pen vanglo. Kashmir ingdutlo. Kashmir ke non Kashmir puta Karbi amen lo, Bumir Ponglong pu pulo. Kashmir pen vangsi Punjab nanglelo, Punjab an Karbi amen pen pene Karbi forest lahai kepu dolang, lapen ha Simla, Himachal Pradesh, lapu anatthu nangkelut ke Dumra district pu do, Muri Imrong pu do, lasi hala Himachal Pradesh pen ako vangthusi, Bihar UP nangkelut ahut ta Karbi Masjid, Karbi Dongol pu Bihar UP along dolang, lasi lahai pen ilitum angthek chelongji, Karbi atum India nangle ke 500 BC malom nanglehetlo, Ramayan temu along dolo, Ramayan temu along, hala Ramayan ketok atum army kedo amonit biponkok, Bali ke Karbi atum apusarlo pule kechipu do, lasi halabangso ahut ke 500 BC malomlo, labangso ahut Karbi atum ha Bihar UP pen nangkatsi dak Bangladesh lapen North East ahoi along nanglelo. Halabangso ahut Karbi atum akur an ke dolo, akhei amen ke Karbi pu pelang. Kirat pu kachipu ingsa akhei Danop Pongho pu, Danop akhei pu do, la North East along, Norkahur akhei, Kirat akhei, latum pensi latum do araplo, ladak kachingvui akhei do, seta Mikir pu akhei abang ke, aphi thu latum kachingrum ke, 75 AD ahut pen nangkebe Israel pen Mikir aso asu atum. Latum pensi ako aphi latum abang Mikir pu ajutang kachinglit, alam kachinglit, lapen akhei kachilir pen ajok, latum isivet a-group isivet aro lo pu kachechini pen Mikir chi-irlo. Labangso Mikir pu kachi-ir ke lake ho 1700 BC ahut pensi latum kachi-ir do, labangso aso asu atum. Seta labangso a-group Israel akhei ta a-group dopik, section dopik pusi, labangso belek belek section atum ke Mikir pu chi-ir. Lasi ladak North East nangkelut ahut ke China det, Roman exile ahut ke ningkan 2000 Israel atum aphan angtan pondet, lake China det sakor enam et, labangso pen nangkechirui thu nangkekat thusi North East pu Tibet, Thailand, Myanmar pen Nagaland, Patkai, Arakan anglong nangparsi Nagaland pen nanglutsi North East kevang ahut, labangso ahut ke Karbi atum ako chingrum thuetlo. Mikir pu kachipu atum, labangso kachingrum dosi Karbi pu kachi-ir ta, halabangso ahut pen akur amen ke Karbi pu dolo, Armenia alongri along Karbi pu alongri amen pensi latum hadak pen nangkebe ahut ke Karbi pu akur nangkechetoklo. Seta China det kedo ahut rong kekim cheng Rukasen mate Harbamon Teron, Teron rongsopo rong kekim cheng ahut pen Karbi akhei atum halabangso ahut kachi-ir do, Karbi pu ke akhei amen kachi-ir pon ke la jutang heihui, kaprek je kajutang cheselamlo, alam nangpreklo, Tibeto-Burman language, laso endunsi Karbi atum alam nangprek je kapen ajok Karbi pu kachipu pon pangchenglo. Lasi Karbi akhei lo itum ke laso ke akhei kachi-ir amen kachipu pon pangchenglo. Seta Mikir pu abang latum chetene-nelang aso asu amen ke. Ha hako aphusar amen pensi aso asu atum aphan Mikir pu chipu bomlang. Lapen 1800 ahut anta ningkan pharo 1800 angbong ta Mikir ke netum akhei amen kali pu latum chipupe. Bonta 1976 ahut kelar labangso aphrang 1970 pen 1800, 170 years angbong ta latum Mikir pu kachipu ke bang nangkethap pu chipupe. Athe aphusar amen latum chechini. Halaso ahut ke latum Israel akhei lang pu chechinilang. Seta aphi la jutang China adet pensi amethang ajutang alam kadoi chepethir peme aphi dak North East along nangkedo ahut abang ke latum Karbi pu amen, Karbi akhei lo pu chiputhiplo. Chiputhip pen alam pen ajoksi Karbi nangmanlo. Lasi alam pensi musera hirlo, alam pensi temu heihei chingthumlo, lapen latum alam pethir peme ahut abang ke Karbi pusi chiputhiplo, Karbi aso, Karbak aso pu chipulo. Non pu ta Karbi pu ke akur amen sotchot. Khei amen kali Israel along ta non Karbi pu amen kechetok, akur along kechetok atum dolang Karbi pu. Lake khei amen kali, akur amen chot. Pima la Israel aso atumsi kebe keche ahut, ha nane longri amen Karbi pu alongri along kedo ajir dingklui aphi adak pen kebe thu ahutsi akur along Karbi pu chetoklo. Lasi pini ilitum akhei apoton chingthum damlo pulo tangte 1700 BC ahutsi amahang kethekvek inut Mikir pu abang, halabangso aso aso pusi pini Mikir pu ilitum aphan chethanglo. Lasi pini ilitum akhei ke India nangkele ke dak ke khei barimpiklo, 500 BC along pensi India adet arlo indigenous people nangmanlo, dak khei barim nangmanlo. Lasi la North East along nangkele ahut an ke kheiso kadokave chingrumlo, kaprek akhei atum, Israel akhei dopiklang, la Kachari atum anta kalanglo, Garo atum, Khasi atum anta Israel akheilo, ta halabangso akhei atum, ano abangke aru kaprek kaprek atumlo. Seta la Mikir pu aso, la aso aso Mikir vek aso aso atum abang, latum chelir chelir si chechinilo latum ke Karbi alam kaningje, menang latum kachingrum dolo, lasi Karbi atum an ke Mikir pusi chepulo. Latum abangke hala kaprek atum pen, for example, manon, kene Mizoram atum, Mizo atum ke Ephraim, ilitum ke Manasseh, Sonu Sokleng pu kechepu do. Sonu Sokleng pu ke Israel akhei aphansi Arnam asoklenglo pu kepu do. Lapen ilitum akhei along kemo do Sot Recho pu. Sot Recho amen binong ke lake Arnam asokleng pusi pu. Arnam asokleng pen Israel ta Arnam asokleng pusi pu. Pulo tangte la Karbi atum ke la Sot Recho amen pen amatsi ilitum pudam thip unlo. Ilitum Israel akheilo. Pima lake Arnam asopo aklenglo, Sot Recho ke. Lasi Sot Recho le Arnam asopo aklenglo pulote lake Hebrew alam ke Israel pulo. Lasi halabangso ahut Karbi atum Sot Recho pu atemo mata Israel along dolo, la Sot Recho atemo ingthum damlo pulo tangte komatlo. Sot Recho mo chevangthuji ahut kangsai ta phere memeji pu. Karbi atum pap chinine kalilo, Sambi pu atemo ingthumlote pap akachingnang ha chomorong ta pudamlo. Laheihui atemo jongsi neli than nangji pulote lake neli along dolo sitame labangso kachethan nang abangke apor en-o nangnelo, non abang Karbi atum konat pensi kevang ma. Lasi ho Israel akhei, Israel pensi kevanglo, labangso aphrang Egypt pensi vanglo, 1700 BC pen Israel nangkele ke 1300 BC lo, lapen ako dak pen nangbar thu 800 BC along nangbar pen Karbi atum India nangkele 500 BC lo. Lasi ilitum chechini peme ra, itum apoton amen komat pensi kecheng ma pore Mikir amen pen. Aphi thusi Karbi abangke ilitum ajutang alam nangkeplang pensi Karbi pu chirlo. Lasi ilitum labangso phurkimo chingthum peme nangji, pirthe monit akhei keplang cheng ke longle chete along helo. Longle chete pen kevang pu ilitum amusira along dokoklo. Tangte hala inglong kangthir kopilo, lake Israel aphan, Jerusalem aphanlo. Lapen haladak ilitum akhei kedo komantu alomlo, komantu si nangkebelo. Lata ilitum phurkimo along long-etlo. Lake neli non het jong kepu la 75 AD malom pen ke nangbe-etlo. Seta labangso aphrang pen nangkebe ke 800 BC lo. Lasi Karbi akhei pini arni an ke Karbi pu kechipudam ilitum apoton chingthum peme nangji, aphurkimo lapen ajutang keplang chechini peme nangji, anke ilitum akhei along kekroi inut Hemphu Arnam kethe parpik abang Pinchong Recho, lake Puthe Kangtang pulo. Lapen ako inut dolang Langmingpo pulo. Labang hini si Karbi akhei abang kerai abang. Puthe Kangtang lake pirthe kasorjon, sining kasorjon abang Pinchong Recho. Lapen asopo asoklenglo Langmingpo ke. Lasi Karbi akhei along la kadokave atemo ilitum along do-etlo. Lapen ilitum akhei ke Israel akhei pu ilitum ajutang pen amatsi chechini dak, chechini peme unlo. Lasi neli la Karbi aphurkimo asapso kangthum dam ke neli la-ansi thanchotlo.